Sen ne yaptın şimdi Ömer ya? Ne yaptın böyle? Ne yaptım? Ne yaptın? Kafamı karıştırdın. Şaşırdım. Ne yapacağımı şaşırdım işte. Yolumdan çıkardın beni. Hadi sen böyle yaptın. Ben niye evet dedim? Pişman mısın yani? Zamanı geri alabilsem keşke. Sana herkesin önünde söz vermemiş olsam. Ayşem. Vazgeçtim demeyeceksin değil mi? Yok. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Babam bana öyle öğretti. Evetim evettir. Tamam. Babama mahcup ettim beni çimen göz. Ama nasıl da sevgiyle bakıyor o çimen gözler bana. Nasıl olacak şimdi? Ben babamın öğrettiklerini yaparken nasıl ona verdiğim sözü ezip geçerim? Ya gider beraber konuşuruz. Yani seni biraz seviyorsa anlayış gösterecektir. Ya oho! Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz arkadaş? Millet sizi arıyor. Ya konuşuyoruz, biraz ani oldu ya. Ya tamam yani yine konuşursunuz da kutlama sırası şimdi. Herkes sınıfta bekliyor. Hadi. Tamam, hadi gidelim Ayşem. Kızım yeni gelin gibi ne duruyorsun ya? Allah Allah. Yürüsene yürü. Ayşem. Süper bitirdi vallahi. Az buz cesaret değil. Tebrik ederim. Sağ ol. Çektiği fotoğraf da şıktı bu arada. Teşekkürler. Ben sevmiyorum böyle kalabalığı. Nereden çıktı şimdi bunlar? Niye böyle bir şey yaptım? Bir de evet dedim ben. Seviyorsun çünkü. Onu sormadım. Sağ ol gene de. Ne oluyor burada bakalım gençler? Yok sınıf boştu hocam ondan geldik. Kutlama yapıyoruz hocam. Bu arkadaşlar evleniyor da. Aa, sahi mi ya? Allah Allah. Nereden çıktı bu evlilik? Şaka falan yapmıyorsunuz değil mi? Vallahi şaka gibi ama değil hocam. Bu okul böyle romantizm görmedi. Ay baya evleneceksiniz şimdi yani. Vallahi arkadaşlar bence en iyisini yapıyorsunuz. Yani ikiniz de birbirinizi seviyorsanız niye bekleyeceksiniz ki? Tabii canım yani seviyorsanız niye bekleyeceksiniz ki ama ben böyle biraz bence çok acele oldu ya. Ne bileyim sonuçta okul var be. Evcilik değil ki bu evlilik hani. Çok doğru söylüyor. Arkadaşın söylediklerine katılıyorum. Bakın arkadaşlar, evlilik ciddi bir iştir. Bakın bana kaç yaşına geldim hala bekarım. Birini bulamadım. Şu an var ya, mutluluktan ölebilirim. Hayır diyemedim de ondan. Aklımı aldın. Büyülendim. Kandırdın beni. Oyuna getirdin. Ne kandırması? Bir dakika, ben seni asla kandırmam. Seni ilk gördüğüm an sevdim. Tut elimi. Tutmasam çimen yeşili gözlerinde eriyip gideceğim zaten. Allah'ım bu bir rüya ise hemen uyanayım. Değilse hepten aşık olup kalacağım. Hadi çaylarımızı müstakbel damatla gelin için yudumlayalım. Ay Ayşem vallahi yanarım da seni kaybettiğimize yanarım ben ya. Nereden bulacağız biz şimdi yeni ev arkadaşı? Ay Fahriş ya. Kasap et derdinde, koyun can derdinde yani. Hayır cümlede geçen kasap ben miyim ya? Ben miyim o? İyi yaptın ama keşke bu işi bir bilene sorsaydın oğlum. Erken. Bak, şunu açık ve net söylüyorum. Bu yaşta çok erken. Söyle bakalım, hiç ömründe fatura ödedin mi sen? Ödemedin. Bak işte, ben niye senin gibi cesur davranamıyorum? Bu yüzden. Affedersiniz hocam ama yani gençlere de moral vermek lazım değil mi her halükarda? Kuru kuruya destek olmak yanlışa sevk etmek olur. Ben uyarayım da, eğitimci olarak görevim bu. Gençlere kılavuzluk etmek. Bir garip bu hoca, bir değişik ya.
tutacak mı elimi böyle sımsıkı? Gerçekten evlenecek miyiz biz? Ya senin şu arkadaşın nerede Ömer? Nezih miydi neydi? Yani sürekli beraber takılıyordunuz da yani şimdi yok ortalarda. Ya şurada bir kutlama yapacağız yani. Yok. Hakikaten nerede bu ya? Seda da yok. Törenden beri benim telefon kapalı. Belki de aradılar, ulaşamadılar. Babam. Aramış. Çok fazla aramış. Dükkanının cafcaflı saati hissetti mi acaba? Niye bu kadar çok aradı ki? Ben aramam lazım şimdi. Ne diyeceğim ben ona? Sonsuza dek seveceğim adamı buldum. Benimle evlenmek istiyordu. Öyle bir şey diyemem, yüreğine iner. Arıyor. Açamam. Ne diyeceğim? Benim ses tonumdan anlar. Ne yapacağım? Bir şey söyleyin, bir şey düşünün. Açamıyorum. Sen bu kadar korkuyor musun babandan? Yani aksi biri mi? Öyle değil, yani biz onunla konuşmuştuk. Şey demiştim ben. Gel. Sessiz bir yere gidelim. Şimdi ara, merak etmesin. Hadi.